Dydd Mercher, 3 Fedi 1872, ac ar draws Cymru a thu hwnt, mae llu o weinidogion yn dal trenau i Caerfyrddin. Yn ei plith mae'r perchedig Gwilym Hiraethog, bardd ac ymynydd o fri a thypyn o gymeriad. O'r diwedd, ar ôl yr holl ddadle a checri, da ni ar yn ffordd i gynhadledd gyntaf Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Sgwn i faint bydd yno. Gobeithio bydd y cyfan ddim yn flat shot. Sgiwsiwch fi, gai rannu'r compartment efo chi, sir? Wel, wrth gwrs di, merchi. Y croeso i chi eistedd. Diolch yn fawr. Chi'n mynd yn heg? Wel, odw, yr holl ffordd i Gaerfyrddin, gofiwch. Fiwch chi yno rioed? Naddo, ond buodd modryb i mi yno slawer dydd. Hyn le rwff iawn, medde hi. Tipyn o Sodom a Gomorra, mae'n debyg. Ond na fe, falle bod e wedi newid erbyn hyn. Wel, yr union le i'r Annibynwyr i gwrdd felly. Yr Annibynwyr? Pam bod nhw'n mynd yno? Wel, i gyfarfod cyntaf Undeb yr Annibynwyr Cymraeg, gofiwch. Ond Annibynwyr i chi, pam bod angen undeb? Wel, mewn undeb mae'n nerth, y merchi. Mewn undeb mae'n nerth. Nid pawb sy'n gytuno, cofiwch. Mae ambell i weinidog mor styfnig am mil. Digon parod i glochda ar y bentomen i hunain, ond ddim yn ei dim ar gweddill o'n ni. Annibynwyr da ni, dyna maen nhw'n ddweud. Mwy fel Annibendod, weden ni. Wel, gobeithio bydd eich taith chi ddim yn ofer, sir. Gobeithio bydd digon o weinidogion yn dod lawr o ben i tomenni ac yn ymuno gyda'ch undeb chi wir. Wrth i'r oriau basio, mae Gwilym yn llawenhau o weld sawl gweinidog yn ymuno ar tren mewn gorsafoedd ar hyd y daith. Efallai nad oedd angen i mi boeni wedi'r cyfan. Mae'n edrych yn debyg ers yr cyfarfodydd cyntaf yma y mynd i fod yn llwyddiant mawr. Gobeithio bydd yr undeb newydd yn mynd o nerth i nerth. Am gan can mlynedd a hanner hyd yn oed. Ar ôl gadael y tren yng ngorsaf reilffordd Caerfyrddin, mae'r hen Gwilym wedi drysu'n llwyr. Mawredd y byd. Ble ar y ddeiar i ni? Be di'r lle mae dwedwch? Beth yw'r canbydau yma sydd yn symud o amgylch heb o ceffylen i tynnu nhw? Ble ydw i? A pa flwyddyn yw i? Y flwyddyn? 2022 wrth gwrs, a chi yng Nghaerfyrddin. Chi'n iawn? Tad ci? Mae golwg gwelw arnoch chi. Chi wedi dianc o cartre'n bobl, falle? Na, bachgen i. Dwi hi'n ofon bod fi wedi crwydro allan o ryw oes arall. Dwi yn y dre iawn beth bynnag. Wy'n abod yr orsaf yma, a'r afon. Na'r unig beth dwi ddim yn cofio
yw ble mae capel Heol Awst. Sa'n siŵr, ond mae Heol Awst lan ffordd na. Lan ffordd na. Diolch am eich geni. Esgys honwch chi bobl ifanc, ydych chi'n gwybod yma capel Heol Awst? What's that you say? Capel Heol Awst? Never heard of it. No idea, pal. This is Lama Street. Lama Street is Heol Awst y Twpsyn. Mae fe jyst lan fyna ar y chwith bach. Oedd mam gyn ar fy mynd i'r cwrdd yno. Mynd i'r fancy dress i chi? Na, diolch yn fawr i chi. Mae'n braf gweld tafarn y drofars yma o hyd. Roedd y lle yn llawn gweinidogion nôl yn 1872. Nid i godi bus bach, cofiwch. O na, roedd yn ddirwestwyr honc. Wel, y rhan fwyaf nhw ta beth. Dod yma i gael cynio hyfryd eithon ni. Dyma fe, yr hen gapel. Ie. Diolch i'r drefn. Does dim byd wedi newid yn fan yma ta beth. Ar wahan i'r ddwy ffenest lliwgar yma. Rwy'n cofio 177 o weinidogion yma. A finne yn cael fy urddo yn llywydd cyntaf Undeb ar Annibynwyr Cymraeg. Ac ar fy ngwir, dyma'r pulpit yn union fel ac yr oedd. Fe gawson nhw bregeth. Nid ar ddameg y Samaria Tregarog, nac ar un o adnodau epistol Paul, ond ar Satan. Yn bregethwr mawr, golofnydd ac ymgyrchydd tanbaid, roedd Gwilym Hiraethog hefyd yn ymynydd o fri. Yn ôl Dr Pennar Davies, dyma gariad fan y moroedd yw'r emyn mwyaf yn yr iaith Gymraeg sy'n dipyn o ddweud.